Ajmo Frljo, hranjenje. Hrana. Evo Frljo već leti na kratke staze. Da vidimo. Bravo. Hajde. Bravo, hajdeš. To ti je malo, a? Šta je sada? Nećeš više. Slušaj, vada nećeš više. A malo piti. Malo piće. Ajde. Daj. Ajde. Nemoj se zezat. Moraš pit. Volim piti. A pi malo, ajde, daj, da vidim da piješ. Tako, ajde. A dobro. Da idemo još. Tor, ne približavaj se. Nećeš. Ajde. A? Ideš k meni, ajde. Kamo? Frljo, ne igraj se. A? Sad sam ti postao mama. Pravo. Jeli? Daj malo leti, čekaj. Ajde, leti. Opa. Ajde. Bravo. Ajde, sleti na štap. Idemo. Preskoči, hop, bravo. Pa mi preskačemo prepreke. Pa mi smo sad već... A? Jesi? Atleta, ej. Ti si atleta, Frljo. Ajde, hop. Idemo, hop. Daj. Bravo. Još, hop. Dođi. Ajde još. Ajmo. Oho. Hoćeš jest ovdje, ovdje ti je klopa. Nemo mi tamo pasno, ako mi padneš. Tor, makni se čak. Nemo mi plaši Frlju. Ajde. Kakaj ti meni, ajde. Hop, idemo. Hop, bravo. Još. Hop. Bravo. To je jedan prilično velik skok na tebe, ajde. Hop. To je to. Još doći tu.
Hajde. A? Nije još vrijeme za samostalno, smo se najeli. Evo čak. Idemo. Hajde. Tu se popni, hajde. Op. To. Pravi si vrabac. Hajde. Hajde gore. A kako bi ti tamo išao? Šta hoćeš? A? Bravo. Hajde. Hajde, leti treba, još malo, koji dan pa onda idemo nazad među svoje. Dobar si. Hajde, hop. Idemo, hop. To ti je, dobro, ajde, može ti taj palac biti grana, ajde, nije problem. Bravo. Hajde. To. Hajde, skoči tu. Ajmo, tu dole. Hajde. Tako. Hajde još. Sam te dovoljno mrcvario, a? Jel? Sam te dovoljno mrcvario. Ideš nazad spavat. Može? I natraške možeš ići. Rikverc. Ti si ko... Tesla. Model 3. Elon Musk. Promocija za... Ovo je novi šofer Tesla, Model 3. Ako ne bude dobar ovaj Elon Musk, onda ćemo te dati materincu. Mislim da ćemo te na Neveru orijentirati. Nevera, Rimac. Kupite jeftin auto. Hajde. Dobijete, uz auto dobijete i šofera. Frljo. Ima sve vještine potrebne za vožnju. Ide naprijed, nazad, skače. Bravo. Ma ti si, čovječe, sve što si pojeo sad si potrošio. A? Jeli, Frljo? Sve što si pojeo si potrošio. Dobro. A? Je dosta za danas. Mislim, ne za danas, nego za ovaj put. Vraćamo Frlju. Hvala na pažnji, Frljo pozdravi auditorij. Idem spavat.